Ngir le. Zangai sawi ro, a pawng hai khawm sawi ro. A kawng khawm sawi ro le. Pathien Thlarau a thaw ni aw hi, ama thaw san lovin Lalpan a thaw ni. Hallelujah, lawmthu kan hril che ni Lalpa. Pathienin hi a ruhai a siem pek a na, kawng ruhai maw. A natna a siem pek. A ropui. Va ṭha de aw, Lalpa, va ṭha de, hallelujah. Amen. Aman, ei Pathien thu pa pa ko cha te. Ei ni pa thaw thei te. A dak lai tha hi, ei dak phe ko te maw. A hnuoi thapui a chet pha pha. Mihriem chu ei na vong. A thapui a chet te ka ring a kei chu. A chu, ei Pathien khawmin hi lai dar ka na tan chu ruoi ni chu tu khawm a sie, a thim, a thim a tu Pathien. A kawng ai. A zang ruoi khawm chu thaw thaw. Aw, mak taluo ta. Amen. Hallelujah. Amen. Ngir thei lo a na, Lalpain tuhin che ngirtir ta. Hallelujah. Lalpa ropuina chang raw se. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Darkar 2 tling. Lalpan tuhin chu a sukdam ta. A ngir hienga um a na, lawn thei lo hienga um kha tuhin chu ngir chang thei ta. Natna hai khawm hienga tang thei lo a na, tuhin chu tang thei ta. Ei Pathien ropuina chang thar sien la. Amen. Calvary Hospital hi pan hlak. Iengkim a kuta innghat bawk la. Amain lo sukdam a ti che. Che chu. Ama ringtuhai ta ding chun thil thaw thei lo um ṭhak naw. Ama ringna nghattu chu ham a ṭha ti ziek a nih. Lalpan a thar takin ropuina chang raw se. Amen. Amen. Wa, go. Iengtin um le he, a zo a chu. Hienga a zan hai kha ka hriet naw ti maw. Ama YouTube, ama. Ama te. Nake America zin pal te.